wabarakatuh. Saya akan murojaah juz 29. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul uwahya ilayya annahu istama'a nafarum minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bih walan nusyrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi syafata wa anna dhananna anna taqula ya suwal jinnu 'ala Allahi kadziba wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa wa anna dhananna Allah na'jizallaha Allah yab'asallahu ahada wa anna tadi sampai mana tadi, ulangi. Wa annahu kana rijal, ulangi. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa wa annahum dhannu kama dhanantum alla yab'asallahu ahada wa annahu kana wa anna lamasna sama apa wajadna muriat harusal syadidan wa syuban wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sama' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada wa anna la nadri asyarru dari mau fil ardi am arada bihim rabbuhum rasyada wa anna minas salihuna wa minna qasitun wa minna duna dzalik wan natara ikut kidada wa anna alam nu'jizallaha fil ardi wa lam nu'jizahu haraba wa anna lamma sami'na huda amanna bi faman yu'min bi rabbihi fala yakhafu bakhsan wala rahaqa wa anna minna muslimuna wa minna qasitun faman aslama fa ulaika taharraw rasyada wa anna qasituna fakanu rijahannam hataba wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa linaftinahum fi wa man yu'rid dzikri rabbihi yaslukhu 'adzaban sa'ada wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada wa annahu lamma qama abdullahi yad'u kadu yakununa 'alaihi libada qul innama ad'u rabbi wa la usyriku bihi ahada qul inni la amliku lakum darran wa la
إلا من ارتضى إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا قل أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أبدا قل عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو ينقص منه قليلا أو زد عليه ورتله قرآنا ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا وتبتل إليه تبتيلا واصبر على ما رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا فاصبر على ما يقولون وهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاء إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يكثر الليل والنهار علم أن لو تحصوه فعليكم تقرأوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.